Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Yul Edochie elder brother don come out woto woto for Yul Edochie again. Especially the one wey dey go on now, when dem wan use Daniela take get everything wey dem want now. My people, my people, e don come give am woto woto to him brother. E don come tell him brother say there is still time for him to change. E never too late. My people, my people, how we wan yarn this Yul Edochie matter? How we wan do this Yul Edochie matter? Because the thing, e get how e take dey. E get how e take dey. Because the thing don shockalize me too much when I dey see all these things wey Yul Edochie dey do to the beautiful family wey God give am for very, very young age. The beautiful wife and children wey God give am. Because of carelessness, because of yeye life, because of pride, e don lost one of his son now. A lot of people dey ask say, how Yul Edochie take easily move on like this? As so many people dey talk, you no need to tell person how that person go take mourn or go take feel for wetin e experience or he or she experience. But this Yul Edochie, oh my people, Otuagbe, Osunu, e too much. Wetin dey happen? E too much. The way wey Yul Edochie take handle the kpai of his son, e just be like say e just hate that his son. This, like, the dislike wey e get for that his son. In fact, but we come dey surprise say this one na the pikin wey e be say just few days to the boy kpai, na Yul Edochie use him hand take post am, talk am say when he no quick come back to house, that boy carry phone dey call am, "Daddy, where are you? Are you not coming back home? It's late already, Daddy." We come dey surprise now say na Yul Edochie take easily move on like this with another woman. Na Star DK na him come dey see as him own wonderful son now. Imagine the video wey e post about Star DK today, my people. Everybody shockalize. That's why him brother Link Edochie come come out now, come give am woto woto, come tell am say there is still time for you, my brother. You still have time to change. Yes, if Yul Edochie really decide to change from this yeye life, I believe Queen May is a wonderful woman. I know we all dey talk am say Queen May don too pass through a lot for this man hand. Make Queen May no accept Yul Edochie back. We know. But if God really touch Queen May and Queen May really see am say Yul Edochie change, I believe say Queen May go forgive and forget. But the way wey Yul Edochie dey do am, e no show say Yul Edochie even dey feel pity at all. E no even get any feelings for Queen May and her children again than to destroy, to destroy, to destroy. Na Yul Edochie just come get now, my people, my people. Make una see wetin him brother write now about Yul Edochie. He say, "The greatest things about life is that you can always change." E dey deep. "Grow and be better. You are not too old to reinvent yourself." Make I lie down, my people. Hey, hey. Oh, twege, twege. Make I lie down. He said the greatest thing about life, yes, is that you can always change, grow, and be better. E dey tell him brother now say him brother still get time to change, grow, and be better than before. You are not too old to reinvent yourself. E dey tell him brother say e never too late. E never too late for Yul Edochie to change. Link Edochie dey tell him brother say the greatest thing for this life, everybody have time. You can change from good to bad. You can also change from bad to good. Yes, Yul Edochie dey live yeye life now. Yul Edochie can still change to a better person tomorrow. And I believe we on the online in-laws, we are wonderful family. We will also accept him, specially even more than before. If he truly decide to change from this yeye life he's living with Judy, the juju, the big bag of rice of Enugu. Yes, we can still accept him back because we are so kind-hearted people. That's why we dey go against this yeye life wey e dey live so. Yes, if not, we for dey support am. But we dey very kind with the online in-laws. I believe if Yul Edochie truly come out today, sincerely apologize for all he has done, confess all he has done to Queen May and her lost son, I believe We will forgive and forget. And Queen May will also forgive and forget. But everybody don talk. Dem dey use am take dey talk, make parable for my tribe say, "Aghali ye vagwan emi temere." If you use mouth talk, you use nose talk, you use this side talk, you use the other side talk, yeye life don come, na be that. They say na one word dem dey tell pikin, if e reach that pikin belle, oh, e go turn to billions. Yes. Yul Edochie elder brother na Link, e don use mouth talk, e don use everything talk. The man don even still dey slow down for the talk when e dey advise him brother. E don dey slow down, not like before. Imagine the life wey Yul Edochie dey live all over the world now. Yes, imagine the life wey e dey live. Everybody dey surprise, say, "How come?" Everybody, the kind post wey people dey post now is that, "How come Yul Edochie got to this place? How? How did he get to this place?" Eh? The greatest thing about life is that you can always change, grow. Yes, you can, and be better. You are never too old to reinvent yourself. Yul Edochie, you are not too old. Time never too late now. You have time now to change. E never too late. No let am too late, my dear. I know Queen May is already tired of you, but as soon as possible, if you can go back to your beloved family, sincerely forgive, they will forgive you. Sincerely, if you apologize, confess all your wrongs, I believe Queen May is a wonderful, and she's from a wonderful family that will also advise her to forget, forgive, and forget. Reverse back, Yul Edochie. Turn back. Look at the time you have nothing. This woman stood by you. She was there for you. I dey imagine why e be. That's why girls no dey want, women no dey want to dey suffer with man again. Out of 100 women wey e suffer with men, say, everything go better tomorrow, everything go better, make we dey manage. 99 dey regret am today. Yes, 99 dey regret am because if they don become somebody, they go come change. But God really punish Yul Edochie. God really deal with am because you become somebody through your wife, through the grace that is in your wife and your children. You can't turn against them. That's why God bring you down. Look at your life today. You are nothing to become, to be like, you are just nothing. Everybody is seeing you as nobody anymore. Fine, that name don dey there, but now that name now na zero now. It's zero. You still have time. Your brother don advise you. Your brother Link can never advise you wrong. Turn back, my dear. Turn back, Yul Edochie. Stop all this way wey una want to get wetin una want. Now, now, your daughter now you face. Now it will not work. That jazz no go work for your daughter life. That sham, it will not work in her life. It will not work. God will not make it to work. Make una for fit accomplish wetin una want. Make una for fit get wetin una want. It will not work, my dear. Go back to your family. Sincerely apologize and they will sincerely forgive you. They will. Your wife and your beloved children will forgive you and accept you back like never before. So my people, now this one say make I come tell una say, Yul Edochie elder brother don tell Yul Edochie say he can still change, he can still become somebody in life. There is still time. So God go bless you now. Una do well for una love and support o. I can't thank you guys enough. And I pray, the only thing I have to be doing for you people is always to pray for you. I pray as many of us wey dey support Queen May, wey dey pray against these their evil plans, may we not experience such thing in life in Jesus' name. Amen. God bless you. Don't forget to subscribe, like, leave your opinion in the comment section. Don't forget to like and don't forget to follow me on my Facebook page. God bless you all. Bye bye. Ciao, ciao.